Ah, shit. Hey, move it. Please look into the camera. Smile. Ah, droga. Tá, esse idiota. Oh. さっさと毒よ。カメラを見てください。スマイル。はい、ムエベって言ってよった。Por favor, mire a la cámara. Sonría.ไอ้บ้าจริงไปได้แล้วอีเวนนี่กรุณามองกล้องที่อยู่ตรงหน้าด้วยค่ะยิ้มโอ้ Scheiße Beweg dich Mann Hey Bitte blicken Sie in die Kamera.너, 너무 순해. 카메라를달아보세요. 스마일. 저왜 라 refaire. 냐, 돼가지, 데빌. 에. 민길보덕 씨야. ¡Venga, idiota! ¡Eh! Mira a cámara, por favor. Sonríe. ¡Ale, ya! ¡Agnes, sale! ¿Cámara qué taraf dekhiye? Smile kijiye. Chết tiệt. Ra chỗ khác đi cái thằng ngốc này. Người chơi vui lòng nhìn vào máy chụp hình. Cười lên.